Dede mau ikutan apa? Cooking class pizza ya? Habis kontrol dokter, kok gelap sebelah sini? Mau ikutan cooking class Pizza Hut. Teman-teman. Oh, udah. Vlognya hai pas kalian aja ngevlog deh. Iya, siap. Tahu nggak nyalain kerannya kayak gimana? Udah tahu kan? Belum, harus ditutupkannya. Baru airnya keluar ya, barengan yuk. 1, 2, 3. Oke, nah sampai bersih. Ya, matiin tutup lagi yuk. Nah, sekarang pakai sabunnya dulu, pakai nyampe, taburan di sabunnya, sampai bersih. Kumannya biar mati ya. Nah, kalau Alifa, kalau cuci tangan sebelum makan, suka cuci tangan? Suka ya, biar kumannya mati, jadi kan kemakan. Oh iya. Udah, sekarang kita tepuk lagi. Air keluar sampai bersih, jangan sampai licin ya. Bersihin harus sampai sabunnya hilang. Ya, tepuk lagi nanti. Tepuk lagi. Yeay. Dingin nggak? Dingin ya? Ayo lanjut lagi. Lagi, sekarang kita pakai sarung tangan Alika sini. Sayang. Biar sini. Nih, sarung tangannya gede gitu kan. Gak apa-apa. Biar gak kotor ya tangannya. Yuk, pakai. Ini. Jadinya cowoknya. Alifa, Alifa naik Pak. Sini bayi. Mau bikin apa? Mau bikin pizza ya? Alifa udah sekolah tuh? Udah kelas berapa? TK. Capek. Saya, kita lagi tesnya ya. Alifa, kita mulai aja ya. Alifa dikasih tahu kan sama kakak tadi ini apa? Mau bikin pizza apa? Enggak. Ingat pizza apa? Pizza meatloaf. Lover. Nih, ini punya Alifa, bahan-bahannya. Ini ada di sini. Lihat di sini ya. Cari, coba cari yang kayak gini. Ada nggak? Yang apa? Ini. Nah, ini ya. Coba cari angkat. Ambil. Ini namanya apa? Coba tahu nggak? Ini namanya beef burger. Kalau Alifa suka makan burger, kan ada dagingnya. Tinggal dipotong-potong kayak gini ya. Nah, ini namanya beef burger. Yang kedua, ada beef topping kayak masuk kecil-kecil ada nggak? Di situ. Nah, ini namanya beef topping daging cincang ya, daging sapi ya, Bu ya. Ya. Kalau yang ketiga, nih yang tadi Alifa bilang nih, ini apa? Sosis. Kalau yang sosis ayam, yang agak kebanyakan ini namanya sosis apa? Iya, tapi gimana suaranya Pak? Oh, kalau ayam gimana? Oh, gitu ya. Nah, terakhir ini ada keju mozzarella. Ada nggak? Ada keju mozzarella itu yang meleleh, Pak. Kalau dimakan meleleh. Kan kita mulai aja ya. Oke, sini. Ini namanya adonan, pasti adonan. Ya, adonannya seperti itu, jadi harus pakai saus tomat. Ini harus pakai saus tomat. Beda. Kalau udah bahan-bahan yang tadi Om terakhir tinggal diaduk dan masukin ke sini. Ya, dan jangan melebihi garis yang ini. Soalnya kalau melebihi garis nanti biasanya gosong ya. Oh iya. Yuk, coba aduk dulu. Ayo, ada sampai rata Aduk ya. dulu.
Iya, Oh, amin. Iya. Sudah sekolah ya. Iya, habis dirawat. Habis kontrol barusan. Oh, di Kartika ya? Pengen nge-vlog sekalian katanya, belum masukin lagi YouTube nih. Bisa dulu ya. Seru nanti sembuh ya. Ya, Iya. udah langsung masukin Alifah ke sini. Ya masukin. Masukin. Masukinnya segini-gini aja. Ini tabur. Nah. Kita Alifah ada sop nasi krim. Oh, jangan melewati kan? Sakit apa bu? Tipes pertama terus DBD, 2 kali masuk Kartika. Sampean kan ya? Tadi musim sekarang. Iya. Ntar lihat ya Om vlog Haifanya, Haifa Kevano. Alifah, Kevano. di Instagram juga ada ntar. Alifah, Kevano, iya. Allah nanti lo ngambil ya. Iya. Kita ya bisa subscribe. Jangan lupa ya like and subscribe ya. Habisin. Masukin habisin. Yo, habisin. Wah, udah subuh. Kalau udah bikin pizza Wah. sudah subuh. Itu ya. Oh dia pengen pizza ya kesini ya. Iya, udah semuanya. Udah bisa. Nah, harus tutupin sausnya. Ya, terus sebelah sini. Bisa. Sebelah sini. Udah. Tinggal Oh, udah. dioper. Biasanya mau dikukus, digoreng, dibakar, apa direbus? Dipanggang. Dipanggang. Nah, Dioper, iya, dipanggang. Dipanggang. Buka dulu. Saluran. Kita foto bareng ya. Barang dulu ya, buat dipajang di Instagram Sukabumi ya. Oke. Pegang. Ya, Apa? turun aja. Turun dulu. Ya, Nih, ini namanya oven. Ngomongnya panas. Iya. Jangan dipegang ya. Buat tangan bisa aja. Kan dia masuk ke sini, hilang maju. Nah, dengan ke sini nih. Nih. Ya. Lewat sini lagi. Kan ditaruh lagi. Ya. Oke. Iya. Jangan ambil es krim dulu aja ya. Terima kasih. Dadah, Om. Terima kasih. Amin. Nah, ini hasilnya yang Dede tadi bikin ya. Wah, hasilnya tumpuk-tumpukan. Gak apa-apa. Mau ambil apa deh? Topping es krim. Ayo. apa dulu? Apa dulu? Terserah maunya apa dulu. Bisa nggak? Puterin, pasin dulu. Nah, sok. Bisa nggak? Sini sini. Udah. Sok. Lagi apa lagi? Ini nih. Enggak. Ya udah.